Andábamos en busca del oso, el guajolote, mira. Qué chulada. Ya no hemos hallado 3 venados. Dos, 4 puntas, 5 puntas. Como unas 8, 9 venadas. Aquí nos paramos un rato para revisar para allá. También para acá, para este lado. No se ve nada. Allá andan unas vacas, mira. Para allá le ganó el compañero, a ver si miraba algo él. Le ganó para aquellos pedazos. A ver si miraba un guajolote, oso, a ver qué. Se vino la lluvia.